Shooshankete angasi yogeeshsha diriirte no reyote diikkiteona heeshshote massagganno rahe dibagannohe ati bagittorono dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno Yesuusi baxilleho cubbinkera reyino ammanisiha ikkiro lubbote xagicho Maganu shaqqilleho mallada degenneho. Mootichi baxantinoe roduuwi amuwi annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Maganu kaa'leennanke tenne doogoyi Maganu qaale xiinxalla hananfummonkunni aganna sa'ayino mootichu batise maassi'rinonke xaa geeshsha nootei konni sufeno lowota maassi'raonketa rooru roduuwi tenne xiinxallora e'ai Maganu rosiisinonsawe duucha daga ledo beeqqitawota ammanneemmo. Techo xiinxallonke alba noo ninke ledo tenne xiinxallo asse keeshshiyo Paaster Beyyene Baraasihu ledote assineemmohu mittimma Yesuusinni yaanno sasu agani birxichinni lamalki rosi aanaati hee'noommohu. Konni lamalki rosi birxichi beetekiristiyaanete kibbiya ka'aa woyite, gibbo ka'aa woyite ma assa hasiissawo, hiisse tira hasiissawo yitawo hedo kayisaaha ikkawo yaate. Techo xiinxallonkera qummeessa ikkitawo base nabbawankera albaanni mootichu addi asse tenne xiinxallonke maassi'rawonke gede paasteri huuccatto assawonke. Annankenna mootichanke kalaqaanchonke galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera xa tenne kaayyo uyiteennanke mitteenni gamba yine ate qaale ronsammora roduuwinke ledo qaalekki beeqqinammora kaayyo oottonke daafira galaxxineemmo. Annankenna Maganonke mereeronke ikkite aneetanna rodii'yata surrenke ayyaanikki kisaa gede arrawonke kisatto gede qaalekki aattonke gede ninkeno wolootaho sayinseemmota egennono aattonke gede huucci'neemmohe. Uminke qaalekki ikki ate qaale kullammora kaa'linke mooticha'ya. Macciishshaanonke baalaati addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe. Galatu ayirrinyu xaano higeemmo ate Maganonkera ikko Yesuus Kiristoosi su'minni huucceemmo. Amin. Amin. Paaster mootichu batise maassi'rohe. Baxantinoe roduuwa techo qummeessu basenke heedhaahu Galaatiya widira Phaawuloos soqqamaanchu borreessino borro aanaati. Fooliishsho sase kiiro lemina lamalanna lemina sette nabbaweemmo. Togo yaa Kiristoosi ledo mitto ikkitinawa cuuantinoeri baalu Kiristoosi uddidhinoena. Ayihudaawe, Ayihudete daga woy Girikete manni dino. Borojjichu woyim wolaphinohu borojje ikkinokkihu dino. Labbaaho meyaate yinanniti dino. Baali'ne Kiristoosi Yesuusinni mitto manchootina yaanno. Galagale nabbaweemmo togo yaa Kiristoosi ledo mitto ikkitinawa cuuantinoeri baalu Kiristoosi uddidhinoena. Ayihudete daga woyim Girikete daga yinannihu dino. Borojjichoho woyim borojjicho diikkino wolaphino manchooti yinannihu dino. Labbaaho woy meyaate yinanniti dino. Baali'ne Kiristoosi Yesuusinni mitto manchootina yawo. Baxantinoe roduuwa, xaa geeshsha beetekiristiyaane kaimu yannara hiitto hagiirsiissawo mittimma ka'inota la'nanni keeshshinoommo. Hatto yaa kayinni Mereeroho kibbiya woy kayinni hedote badooshshi kaikki gatiyo yaa diikkiteyo. Hakkoye kaeyo coye kayinni ayyaanu qullaawi massagaye ragu yiteyo daafo lophatenna Maganu hedo wonshate umi beetekiristiyaane dandiiteyota la'neemmo yaate. Techono hee'noommo yannara noo beetekiristiyaane Maganu mini giddo addi addi coyi heerawo daafo noo daafo hakkoyeno Maganu ayyaani Maganu qaali amadanna tira hasiissawonke daafo tenne xiinxallo addi assine ledo la'neemmoha ikkawo. Paaster umi xa'mo'ya ikkitaahu beetekiristiyaanete giddo garetey woyim sirchu ledo amadaminohunni mallaande ka'a woyite hiittooti konne coye asse amada woyim la'a hasiissaahu tira hasiissaahu? Ishi Maganohe ሐዋርያትተ looso leekki fooliishsho aana la'neemmote hakko hatte beetekiristiyaane giddo ሐዋርያትተ beetekiristiyaane giddo nafa gibbo kalaqantinota la'neemmo. Hakko nafa mittimma ba'inota la'neemmo. Hiittooti ayyaanu dirihu gedensaanni ammanaanote kiiro lexxitayi hadhino. Mittu barrinni ayyaanu dirihu gedensaanni 3,000 lubbo Magano ammantuta la'neemmo. Lowo geeshshano keeshshitukki kiironsa 9,000 ikkitu. Hakka waro noo ammanaano mitteenniti ittaahu mitteenniti aggaahu addi addi aynate dargi daggiyoreeti. Gamootu gamu hakko ilantiyoreeti Ayihudaawete. Gamu kayi Ayihudaaweno ikkituro Girikete giddo ilantiyoreeti. Lamunku mitto mannaati. Lamunku Ayihudaawetena ku'u diyaasporaho yaate gobba ilantiyoreeti. Xa mitte ittaawore sagale beenkayi wote qarru kalaqameyota la'neemmo. Maati qarru? Kuri xa diyaasporaho yinayi gobbayi daggu Ayihudooti ninke mallaandoonninke ninke ameentonke sagale beenkayi wote xa koye meento yinayihu gashsho afirinokki meentooti. Sagale beenkayi wote ninke meentonna kuri taalo assine dibeenkoonni. Yihudaho ilantiyorira roortino yinoonni kuri kayinni wosinaho yine mallaandoonni digobbansaati. Taalo diafidhino. Yite kuri xa gobbayi dagguri gunguma jammartu yaate. Hatto gunguma samme koye gunguma calla ikkikkinni batidhayi hadhu. Hakkoye macciishshitu wote kawote beetekiristiyaane gashshitaari sammite mishshe diagurtino. Hiissinayi beetekiristiyaanete qarru kalaqamaa wote minshe diagurtino. Anga aanayi hakku qarri batire harikki tirate hasiisanno. Shiimare xiwamaa wote mannu akka'mate hasiisanno. Gimbeenna gedensa kaansere ikkihu gedensaanni dihurawa xiwanno. Gibbono hatto. Anga aanayi galte hossukkinni tirate hasiisanno. Na ሐዋርያት tenne macciishshitu wote de mamii daayino qarraati kapho kuni xa ki'ne tinayi dinooreeti yite kaadate diafidhino. Hatto diassitino. Macciishshite sammino ditino. Anga aana ofolte hiissine tirro tenne guddaye konne qarra hiissine tirro yite hasaawa jammarti torba jammarti. Hakkuyi gedensaanni mayyitu xa ninke Maganu qaale agurre sagale beenkayi yannanke baala gudate dasi'neemmo dasi'neemmo. Ninke birenke gede huuccattotenna qaalesi mitteenni la'ate axanna'ate jawaanto sagale beekkaare wole manna worrote hattoo manna hittoo horro xaatu. Kuni qarri sagale beenkaamanna worro hiikki wortiwa lamala manna doorrote diyaaqonaatete hakku lamali manni kuri xa daayisporu daggu giddonni maranxo yaate maranxo yaate hakkii worte wortote dancha su'ma afidhinore worrote dancha su'ma afidhino mannu baalu albaanni dancha su'ma afidhino ayyaana qullaawa ayyaana wo'mitewore egennote wo'mitewore hattoo manna doorrete huuccatto huuccitu gedensaanni lamala mancho maratto qullaawa ayyaana wo'mitewore mannu albaanni dancha su'ma afidhinore egennote wo'mitewore kuri xa baddalammu moyitawo wogane giddonni roorsite hatto manna doorti. Hakkuyi gedensaanni lowo geeshsha qarru kalaqamita hakkuyi gedensaanni dimacciishshineemmo hakko qarra gana gana. እና ቤተክርስቲያንete qarru kalaqama wote roduuwu mereero gibbo kalaqanta wote heme dasiisawo macciishshine macciishshinoonnikki gede assine sa'a dasiisawo mannu qarra abbe kula wote macciishshine macciishshinihu gedensaanni mamii dangorchi kuni yine torbine la'nihu gedensaanni anga ananni assine tirrayi doogo malate hasiisaa yaate ቤተክርስቲያንete qarra meessi egenno ditirrayi meessi egenno calla dikkita wote huuccatto hasiisawo maganu qaale hasiisawo maganu ayyaani massagara xa'mate hasiisawo እና ቤተክርስቲያንete qarru kalaqamiro ክርክረ ወይም ደግሞ sammi sa'a macciishshine macciishshinoonnikkihu gede assine agura ikkikkinni gambane hasaambe tirateeti yaate hawaariyaate assiteewoti tenneeti hawaariyaatete looso leekki fooliishsho mittete jammartino tenne la'neemmo. ፓስተር mootichu batse maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu techono beetekiristiyaanete giddo maraarsawo daninni addi addi afoo coyidhaa addi addi mitto afoono coyidha heedhe addi addi gare addi addi boosaallo yinayi manni ninke basenke diafi'noommo ninke tenne tenne mallaandoyinke yitawo mannooti heedhara dandiitawo. Hakko daafo Maganu mine togoo coye heeshshi assine ወይም badhee hasaambayi calla agurraha ikkikkinni noori nookkiro nookki gede assine wo'mu wodani mittimma gotti assa hasiissawo. Qarru kayi heeriro wiliile heedhuro hattee giira huna hasiissawota xawoho hasaambenna qaalu gede torbine huna hasiissawota kuni Maganu qaali rosiisaanke yaate. ፓስተር ላይንኪ xa'mo'ya ikkitaahu dagate beetekiristiyaane higa addi addi dagay Ayihude ikkiteewokki manni Maganu minira higansa hibbiya kalaqqawo kalaqqewo coyi noonni hanni hakko qarqarira noo coye xawisattonke. Rosu busha mittoricho xa aaqimmate jammare jammare kayinse adhine togo cu'mi'ne lophinoonnirichi busha nafa ikkiro budu angayi difulaara anni'yaho kuni ama'yaho kuni diagureemmo yinayirichi busha nafa ikke heereenna xa mootichu ledo mitteenni ofolte tamaartu hawaariyaate isi harihu gedensaanni no ayyaan qullaawu ayyaani no dirrinsa xaano wo'mi wo'ma manna mallaadatenni usureyoonsarichi tidhamate dandiitino. Xaano Ayihudoota ikkituri xaano ninke aliidireeti Maganunniwa ninke shiqqoommoreeti ninke Maganu oosooti kuri kayi dikkiteyo yaa xaano diagurteyo ammantu gedensaanni ayyaanu dirriyu gedensaannino lowore affu gedensaanni no hatte siiwonni hakko usurunni damasi dandiiteyo mallaalate siiwo yaate. Qorneliyoosiiti yinannihu masalaaqichu Roomaawicha Ayihudaawicha dikkino yaate. Insa Ahizaabete yaate. Nakkuni manchi kayinni minesi manni ledo Magano magansi'ra huuccatto assi'ra sirota aanno elto aanno qarrantewore kaa'laahu mitte hige huuccira hee'reenna sokkaanchu daye Qorneliyoosi huuccattokki macciishshantino Maganu albaanni yee xa assattohu Pheexiroosi noowa Iyyoophe manna soyi. Manna sokkeenna Pheexiroosi daye tamaarsiisahena Pheexiroosira manna soyi. Pheexiroosi kayinni diqixxaaweho Qorneliyoosi maara budu usuramino. Pheexiroosi dayino budi difajjaatte Ayihudootu wole daga mina dihadha. Hadhuro xurteyo gede assite battabbeyo battete kiirtaho yaate. Dihadha. Na Pheexiroosi xa Qorneliyoosi mine hare Qorneliyoosi daye minesi itate agate xaano diqixxaawiyo ayyaanu dirri gedensaa nafa diqixxaawiyo. Hakkii la'neemmote tenne afiyo daafira Maganu ayyaani Pheexiroosi qixxeessate yee xa insa doogote hadha heedheenna Qorneliyoosi sonko manni doogote aana hee'reenna xaano Qullaawu ayyaani Pheexiroosi ajuuja uyi. Hatte ajuuja mayyitaate hoccu gedeehu aana addi addi ayinati gaxigalla Ayihudootu ittaakki sagale yaate. Gama shoole lekka afidhinori gama togo bodhitayi hadhaari su'mansa dikulloe maatiro dikullo ikkina leeltinosi ajuujate. Hakkuyi gedensaa Pheexiroosi qaale macciishshu. Pheexiroosi gorrite iti kuri yiino. Gorrite iti ani Ayihudaawichahowe togoore ite egennoommoho dee'ni. Maganu keeraansiyoha ati battete yaate didandaatto. Maganu keeraansiyoha Maganu xalashshiyoha ati battete yaate didandaatto iti yoo. Pheexiroosi giwiyo saseegi kuliyosi. Saseegi iti diteemmo iti diteemmo. Hakkuyi gedensaanni hatti iimi daggu sagale hatti iimi daggu gaxigalla ninkewano dintayireeti ninke gobbano dinta iimira galagalte adhino. Maatikka tini haaqee tini ajuuja maatikka yaanni hee'reenna xa waalchu hanganami. Qorneliyoosi sonko manna. Atewa Qorneliyoosi soyennanke dangoommo yite. Hakkuyi gedensaanni lai wote Maganu di isira xa intayikkirenna intayiri mereero noo badooshshe kulaa ikkikkinni ta isira tamaarsiisayi noohu ati battete yaattori tini wole Ahizaabe batte dikkiteyo. Maganu insano keeraansiyona insa battete tini la'ooti insawa hadhe tamaarsiisi yee Maganu soyinosita afe hakkiichira insa ledo hare gara coyi'ra jammara tamaarsiisaasi tamaarsiisa jammari wote Qullaawu ayyaani Qorneliyoosi mine noo manni baalaho Qorneliyoosi bicallichisi noona wolootano gamba asse agarino Pheexiroosi. Xa kuni manni baalu Ahizaabete. Insa aanano taaga Phenxeqosxete dirri ayyaani tenne Ahizaabe aanano dirranna Pheexiroosi lae maala'le. Aada Maganu dimallaadawo manna dibadawo. Yee lowo geeshsha xaggeessire insa ledo Maganu qaale tamaarihu gedensaanni galagale hariho yaate. Tonnikki fooliishsho aanaati hawaariyaatete loosi aana tenne la'neemmo. Na quxire sajjina shoolki kiiro aana Maganu ayerano mallaadaakkita Maganu manna badaakkita afoommo yii Pheexiroosi hattee laihu gedensaanni. Xa ajuujateno kuleyosi hakko marihu gedensaanni xaano Maganu Qullaawa Ayyaana tenne hasaawe aana dirrisanna no illete laino. Konne lainote tenne hasaawe wole daganna Ayihudootu mereero badooshshu nookkita Maganu seekke kuleennasi tenne timirte tamaare harihu galagale. Paaster Mootichu maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu. Tini Maganu xawo asse shiqishiyo hedo kayinni lowo geya mararsawo daninni umi beetekiristiyaani giddo hedote babbadooshshi hedote kibbo kalaqqeyota ikkiteyota Maganu qaali kulanke. Tenne hiisse tirturono sufe paasteri xawisaanke yaate. Umi beetekiristiyaane umi Maganu mine ayyaanu qullaawu massagayi noota la'neemmona hanni hiitto Maganu ayyaani massageyonsaro xaano xawisattonke. Xa coyirummori giddo nafa Maganu ayyaani massagannansaati la'neemmohu. Pheexiroosi shootti yee kae Qornelewoosiwa dayo. Qornelewoosino godhewii kae shootti yee Pheexiroosiwa manna disoyino. Lamenka xaadisihu Maganu ayyaanaati. Lamunkura coyi'rihu yaate. Xa tewo mito mito wote Maganu mitto calla coyi're aguraahu gede assite la'annaati. Maganu tenne yiinke taali widoo macciishshineemmo. Phaawuloosi woshshi wote Phaawuloosira leelli wote Phaawuloosi calla ikkikki isi ledo noorino la'yo hakko caabbicho isi layi. Anaaniya yinanniha soyi wote Phaawuloosiwa hadhe Phaawuloosi hadhe tamaarsiisi Phaawuloosi yee soyi wote Phaawuloosirano kule Anaaniya yinanni daye tamaarsiisahe. Barnabaasinna Phaawuloosi badde maranoommo dooroommo loosira yii wote hizibeteno kuleyo dinsara calla kuleyo. Xa koye Qornelewoosiwa Pheexiroosi soyi woteno Pheexiroosirano kuleyo Qornelewoosiwano kuleyo mitte doogo calla dikkiyo ayyaanu coyi'ranno. Ayyaanu massagannansaati la'neemmo xaadisiyo ayyaanaho na xa la'neemmohu hawaariyaatete looso tonaa mittikki fooliishsho la'neemmo kiiro shoolete jammare tonaa settete geya nooha Pheexiroosi Qornelewoosiwi haare dayihu gedensaanni baalu hanqite keeshshitino agattino. Mayiraati hariyosi dagate mine mare insa ledo eete insa ledo hasaawe Maganu mine xursiisaraatini yite baalu hanqite agattino. Wole ammana Ayihudaawe ikkito assinayikkire assiyo yaate. Na roduuwa'ya ani hudire noommohu sagale hasi'rayi keeshshe mugicho amadeenna mugaa hee'reenna ajuuja leelliteyoe. Hatte ajuujara iiminni togoo togoo gaxigalla togoo togoo richi dayino iiminni lubbo afi'rinorichi shoole lekka afi'rinorichi togo goshooshamay haraarichi godowinsanni dayino iimii dayino. Gorrite iti yinoe diteemmo ani kuni battete yuummota Maganu keeraanchiwaati battete yaate didandaatto yinoe. Lame sase hige kuliyoe. Hakkuyi gedensaanni hatti iti yeeti iimira hadheyo galagalte. Hakko heedheenna xa Qornelewoosi sonko manni soyino manni dayita ada Maganu ane tenne wole daga battete yuummokkinni mare insara tamaarsiisammora ada Maganu ise soyinoe yee hakko korkaatinniiti hakkiira soyinohu. Hakkono mare tamaarsiisa hee'reenna ikkeworichi no. Taaga ninke Phenxeqosxete dirri ayyaani Insa aana no wole daga aana no dirranna laoommo. Maganu xalala yiinore Qullaawa Ayyaanansa uyinota wole daga ani dixalala togooreeti yaate mishate dinoe togo assate dandeemmo yee. Kunni mikinaati haroommo yee kulihu gedensaanni tonaamitiki fooliishshonna kiiro 18 la'neemmo gedensaanni Pheexiroosi yiita macciishshite Magano galattu. Magano galattu. እና አዳ Maganu wole dagano Ayhudawe ikkiteyokkireno aada Maganu maaro aate maaro huuccidhuro maaro aate qixxaawiyoho aada yite Magano galattu yaate. እና hakkuyi gedensaanni la'neemmohu Isxifaanoosi riyu gedensaanni ቤተክርስቲያኒት ኃይለኛ shorrama ikkiteenna ክርስቲያኑ darame addi addi አይነት darga addi addi አይነት darga ha'nota la'neemmo. Shorrame yaate ammanansa mikinaati shorrame hariyowa baala Maganu qaale sabbakkiyote gamu Ayhudootaho sabbakkiyo gamu Ahzaabete Ahzaabete yaa Ayhudawe ikkiteyokkiri wole daga baala Ahzaabete insara sabbakkiyota Ayhudootuno Yesuus Kiristoosa ammantu Ahzaabeno ammantu ammanaanote kiiro likkete alee batidhu yaate. እና mootichu Yesuusi ki'ne aana ayyaanu dirrihu gedensaanni wolqa afidhinayi wolqa afidhine Yerusaalamete, Yihudaho, Samaariyaho alamete baala misikire'ya ane farcidhinanni ikkitinanni yee taaga insati hexxo wo'mitu yaate. እና ayyaanu massagehu togo asseeti umi beetekiristiyaane mereero qarru iillawote ayyaanu togo asse tirannaati sa'eyohu yaate. ፓስተር mootichu batise maassirohe baxantinoyi macciishshanonkenna daa''atanonke techo barrira uurrine badhe qolle la'nayi manna konne mayikkiti hiikke Pheexiroosi togoo xa'mo xa'mawo mannu Maganu minira dayino daafo hiitto hakkaawicho yee xa'mawo yee hakko manni aana maala'la dandiinayi. Bayiru coyi kayinni hakko manni insa woga amaddeenna insa egenno hakkeeshshita ikkiteenna insa mayimma hakka qolte massiteyonsa. Techo anenna ki'nena miteekke ga'a qaaqquullinke Maganu ayyaanino ko manni ma ikkayino yee ninke aana maala'lawonke coyi mereeronke heerakka miteekke ewelo'o yine ertinsoomo manni heereenna woy kayinni Maganu ewelo'o ledo diloosawo yinayi Maganu ninkeha calla assine qoqqombeenna albi soqqamaano assitunte gede Maganu ayyaani ninke aanano dadillawo coyi heerawokki gede umonke layiranna Maganu qaalinni afanke lossa hasiissawota baalunku Maganu manna ikkeyota anfe baalanka Maganu mannimma haaranna Maganuno ninkewa rosiiseyonkeri rodiinkewa rodoonkewa hasiisawo halaali heeriro lowo baxillinna shaqqilluyi beeha hasiissawonketa Maganu qaali kulaanke yaate. ፓስተር mootichu maassirohe suffaho xa'mo'ya ikkitaahu Yerusaalamete songo konne qarra tirate hiittoo qeecha afidhiyo? Sa'u xiinxallonkewa soqqamaasinete loosi aanano kayinsoommona hanni ledde konni qarqara noo coye xawisattonke. Xaa geya la'nayi hee'noommohu qarru kalaqaminokkiti yanna nookkita. Ayyaanu dirri gedensaanni lowo geeyano keeshshitukkinni mannu kiiro batidhe hadhuta mallaada daggu yaate. Ku'u ko'oye mallaada daggu. Mannu mannaho ikkiwote mannu maali busha. Mannu wodani bushaho ikkiwote Umo baxaanchooti mannu umu baxaancho. Hattono ikkeenna kayinni Maganu manni mereero ayyaanu heerawote qarru dikalaqamawo yinayina qarra tirate dandiinayi. Maganu manni qarra tirawo garinna wole daga qarra tirtawo gari mitto dikkino. Xa xa'moottoe xa'mora Yihudu ka'e hawaariyaatete looso tonaa ontikki fooliishsho la'nayi wote Yerusaalamete gamba assinoonnita la'neemmo. Taa hawaariyaatete looso tamaarummootino tenne kayinni hatte gamba ikkiteyo mikinaatino. Yihudu daggewori Anxookiya dagge kaphu astamarooti yaate rosiisaano dagge gatate hasidhiniro Muse woga ayirrisate hasiisaa'ne barcimate hasiisaa'ne wole daga balaxxe Ayihudaawe ikkate hasiisaansa gatate hasidhuro yaate. Ayihudaawe ikkinayi kayi barcummeeti. Barcummikki Ayihudaawe ikka dandiinanni. Kiristiyaana ikkate albaanni Ayihudaawe, Ayihudaawe ikkinihu gedensaanniiti kiristiyaana ikkinanni. Ikkina wole daga Ayihudaawe ikkitukkinni kiristiyaana ikkate dandiitawo. Jamara balaxxe barcumate hasiisaansa hakki ka'e higge baala agarate hasiisawo hatto assaa goodi gattawo yite tini kaphu rosiisaano tamaarisa jammarte. Hakki ka'nohunni Anxookiyaho Barnabaasi na Phaawuloosi ledo Phaawuloosinna Barnabaasi mitte ikkite kuri kaphu astamare ledo lowo qarri kalaqame gibbo kalaqame. Gibbonsatti batidha hadhuta Iyerusalamete ስብሰባ አስፈለገ። ጳውሎስና ባርናባስ beeqqiteyo akkasumas woloota hawaariyaatino beeqqiteyo beetekiristiyaanete geerrino mittee beeqqeyo hakko sibsaba hakko sabsabe liqemanbartichi murrichi waannu Yaaqoobiiti ስብሰባ assinoonni. Haranchu maati kuni qarruma maayye kalaqamiho yite hasaabbu gedensaanni Phaawuloos uno gata Yesuusi ammanate ikkin agurranna barcimme woy barcima hongoyi daafira digantayi waanna wodanu barcimaati saati ikkina maalu barcima gatankera assitaari dino. Gatankera Muse woga baala agadhano dasiissa gata Yesuusi calla Yesuusa ammanne callaati gantanni yite seekkite xawisse kulteenna hakko sibsawu aana noo manni baalu tenne adhe ammane wole daga aana duha worroonke. Mannu wole daga noo dargi anga aana kiristiyaana ikkate dandiitawo Ayihudaawe ikkitukkinni barcuntukkinni kiristiyaana ikkate dandiitawo yite wossante sase ጉዳይ calla xaafeyo yaate መጨረሻው hakko sibsawe marichi Yaaqoob mitte wole maganira gorrinoonniha kakkalote yaate wole maganira kakkalote gorrinoonniha ittinannikki gede qarra kalaqayino gibbo kalaqayino ammanewonna ammanewokki manni gede ittinannikki gede ammantinoonni qalxine shinoonni saada ittinannikki gede hakkuno insara wogansara loworichootina hakko mikiniyaati qarru kalaqamankunni ittinoonni mundee fulteyo gorrinoonnikkita ittinoonni. Sayikkita tini xa Ahzaabe bashsho daggu dargi hasi'ni gede soorrinayi hee'nayi dargaati soorro danteyote yaate. Xa beetekiristiyaane dagge ammantu gedensaanni beetekiristiyaaneno hatto hakkiiwichi xalalteyo soorro da soorritinoonte soorrotewiinni xooqe hattoori ikkakki yite tenne sasenta hajo agurranna ki'ne aana wole duha aana aana'nete worreemmo hatto assite rossanteyo yaate. Hakkuyi gedensaanni Galaatiyaho lamenna tonaa honsete lame Fooliishsho 2 kiiro 15 14 geeshsha nooha la'neemmo wote hakku sibsaawi goofihu gedensaanni hakko sibsaawi wussaane massine mannaho aana bambeenna Ayihudootunna wole daga mitto yinihu gedensaanni araaru kalaqamihu gedensaanni Pheexiroosi Antsookiya harinota la'ne Antsookiya hare taagasira agure xa mitte ita jammare wole daga ledo shiima geya woyya woyya hariyo yaate. Xa Pheexiroosira Maganu meere kuliosira la taaga ajuujateno leellishisi xa sibsawa aanano coyi'ni ayyaanu azabete aanano dirranna lai xa nafa hatto nafa ikke wo'muyi wo'ma ho'usuru tidhamasi dandii. Antsookiyaho mare insa ledo itawote waajja itawo wole daga ledo itawo insa ledo ofolle karsamate xaano waajjanni. Phaawuloosi tenne laino. Wona Pheexiroosi insa ledo itayi noohu ka'ichi xa Yerusaalametenni mannootu daggino Antsookiya. Kuni manni dangohu betekiristiyaanete marooti Yaaqoobiu noowi dargiidha. Wonanku itayi noohu Azaabete ledo mitte itayi noohu xa konne manna lai wote Pheexiroosi mereerinsa fula jammari. Ani insa ledo diteemmo yaa jammari. Phaawuloosi tenne lae iso mannu mereero ufiyo hanqeyo maati ati yee mayyaanno Galaatiya 2 15 14 geeshsha la'neemmote mannu mereero hanqoommo Pheexiroosi yaa hizbe mannu macciishshanni hanqeyo yaa. Xa kawii la'neemmo maati rosu busha ronsoyrichiwiinni rosu usuramewo manchi ta siiwo tira kabbaadete. Angaana ditidhamaarichooti yaate. Xa konni zarete usuramewo mancho assine tirate kabbaadete. Kiidha yara ninke togooreeti, ninke gare togoote, ninke ilama togoote, wole ise ninke togoote yoona wole ilama mishate aanaati qarru. Mannu bade dikke wole ilama ilamaaho. Ani sidaancho ikkoommohu ani di umi'ya sidaancho asse dixa'moommo Magano. Isooti sidaancho asse kalaqeyo Itoophiyawicha asse kalaqeyo isooti sidaancho Sidaama ilameemmo gede asseyo isooti. Ani dixa'moommo iso. Wolootu Kambaatuno Wolaayittuno aninke Wolaayitta assenkete dixa'miteyo. Maraxate dikke mannu garesi doodhe mitte gare giddo dilama. Maganoho hakko ilamaa gede asseyo. Hiitte gareno wolete aliidita dikkitino. Aliidi gareno dino, woliidi gareno dino Maganu albaanni. Kayinni wona yuuqonne gede togo asse siiwote usuramewo mancho tira qallaale dikkitino. Maganu ayyaana callaati tiraahu kiine usuramewo manni wo'meyo xa tenne alame aana. Ninke gobbarano wo'meyo usuramewo manni usurawa marzete hakko marzete hatte zaranyete marze qasammihu gedensaanni hakkiichi dhama qallaale dikkitino. Pheexiroosi kageeshshi xagge baala laihu gedensaanni nafa ayyaanu dirrisihu gedensaanni nafa wo'muyi wo'ma tidhamasi dandiino. Minaalbaati reyaa geeshsha nafa tidhameyo yaate wo'muyi wo'ma. Na wogankeeti ninkera budenkeeti yineemmorichi no. Likkete budenke ayirrisate. Gen budinke Maganu qaali ledo mitteenni hara hogaa wote Maganu qaali budinkera aliidi. Maganu ammannoommorira. Maganu ammannoommorira Maganu baalaho aliidiho, budehono aliidiho, ayirano aliidiho. Na Yerusaalamete gambo assinihu konni mikinaati. Hatte gambo tirrihuno gambane hasaambeeti. Xa kawii la'neemmo xaa geeshsha ikkano qarra assine tirrayi gara, gibbo assine tirrayi gara. Xa koye Yerusaalamete gambono sammite mishshe dagurtiyo. Ofolte torbitiyo hasaabbiyo kawiino ka'ino manna baala woshshite hasaabbiyo hasaabbu gedensaanni xamu kitaare macciishshitiyo macciishshitu gedensaanni Maganu qaali mayyaanno yate መጨረሻ ውሳኔ hattee mannaho sayissu ውሳኔ ነው ህዝበት ነው ሳይስ አናባ እና ቃሉ kalaqamaho minshe agurate dasiisa ፓስተር mootichu basse maassirohe Maganu qaalinni dancha hedooti kayissayi noottonkehu baxantino roduuwa kuni annannanka la'anke coye ikkiyotanna seekkine umonke bikka hasiissaanke coye ikkiyota Maganu qaali kulanonke. Mitekke hanni maati ninkeno wodaninkera amandoommoti lowo geya ane giddo rumuxxiteyote tenne hedo'ya nafu soorre diafeemmo yineemmorichi heerankera dandaanno. Lowo geya ososhshiishaa coyeeti mitu mitu manni ikka hasiissaosikki coye ikkeyota nafu afayere gatona yoo'ena yee ikkeyoricho yaanna ikkeyoricho assanna anfayi. Gatona yaa'era hasireemmoricho isi gatona yaa'enku ani gatona yaa agurummoro ma ikkaa? Heeshshonke qaalu ledo seekkine bikka hasiissaanke yaate. Paaster Gumulu xa'mo'ya ikkitaahu tini beetekiristiyaanete massagaano muro Maganu qaali aana ayyaanu qullaawi massagante murtu muro baalunku sumuu yee adhiyotenso hiittoo tirooti hiittoo xagichooti ikkiteyohu konne aanano hedo kayisattonke. Qarra tirraayote hegeda baalu sumuu yee dadhawo. Maganu ayyaani ikkiteenna wodanisira coyi'nosi adhate dandaanno. Dancha rege baalu dadhawo ishshi. Gamu adhawo gamu adhaakkihuno no. Xa Magano ammanteyo ahizaabena wole daganna ayihudoota ikkite Magano ammanturi mereero qarru kalaqamaa wote hakko qarra tirrayi gari baaloho degemmamaaho baalu ishshi diyaanno gamu ishshi diyaanno. Wona yuummo'ne gede usurame keeshshiyo manni zarete usuramiyo manni wolu manni ahizaabe dagge mitteen ittaawote insa ledo mittee aggawote ki'ne ledo taaloho Maganu mangiste no ki'ne ledo mitteenni aareeti kuri no yine abbinaayi wote ninke wona addi mannaati ninkeetilla Maganu ooso yite noori angaana hanqaffe insa harate kalaale dikkiyo. Baalaho degemmamaarichooti qaraaraaho mito mito qarra tirrayi wote coye yaannotalla yinayi ikkina hegeda manna hagiirsiisara yinayirichi Maganu qaali yaannota assinayi ikkina manna hagiirsiisate yine assinayirichi. Xa tenne ani coyireemmote nafa mito mito macca giwate dandiita. Maganu ammanteyorira nafa mayyaankaraati isi ninke mannaho aliideetiwe yitaari heerate dandiita. Ninke boosaalli togooho ninke gare togoote kiironsa lowote yitaari heerate dandiita. Maganu mine nafa na haranchunni Maganu ayyaani qarra tirawo garinna maalu noo manchi qarra tirawo gari addi addi. Maganu ayino dimallaadi. Xa macarrasha yaate hasireemmohu Amootsi maxaafa honse tonaa mittenna tonaa lameno la'e tonaa Ermiyaasi tonaa lame tonaa shoolete shanoha nafa la'ino mayyaanno Israeelete manni Maganu aana Maganu yaanno gede ikke qaalisi gede hariyokki daafira wolootu dagge afadde haadhiyonsata la'neemmo. Wolootu hunda ikkeyota la'neemmo. Mayyii Maganu hakko qafadamiyo gedeenni digataaho. Hakkii fushsheemmonsa. Hakko noowa heedhe Maganunniwa higguha ikkiro Maganu hanga uyitoha ikkiro hakkiichi fultaawo. Hakkii fulte wolootaho sabbakkaraati. Maganu Israeelete Maganooti yinannihu Israeele calla Israeele Maganu ninkeho yite togo huuccidhe ofoltara ikkikkinni hakkoye insa egentino Magano wolu eo egensiissanno gedeeti. Israeele xaano ubbino yaate. Tini hexxo wo'mitu likkete afadante lamalaawo diro Baabiloonaawuyaanete anga usurante keeshshu gedensaanni wolaphituna gobbansa higguna gobbansa higge mine mi'nite saada ce'e loosidhe hee'ra jammartu gedensaanni birensarella ikkitu. Hakkiichi diwoyyitino. Taaga bunshenke cubbinke tenne assinkete diwoyyitino. Hakkiichinni kayi Maganu mayyaanno insara uyini kaayyo wole dagara uyino Maganu. Beetekiristaanete sayise uyino. Israeele Yesuusa nafa shitino. Isxifaanoosi kinchu gante shitino. Hawaariyaate baala nabiyaate hakkoreeti. Wole dagara sayise. Tini insara degimmantaatena Maganu ayano dimallaadiyo. Gatasi ikkide giddo daga baala wona nafa Abiraami nafa woshshiwote alaamu noose. Alaamu di Abiraami ooso calla gattaraatina Abiraami xaqqa'me Abiraami sabbakeenna Abiraami Maganu uyinosi caabbicho wolu ledo beeqqenna wole dagano gattaa gedeeti. Bire nafa hunda xa Israeelete gibbu gedensaanni gibbiniro yee wole dagara sayiseenna taaga Israeelete uyinoonni ayirrinye Israeelete uyinoonni hexxo baala beetekiristaanete hexxo ikkiteyo yaate. Israeelete darga worte Maganu wole dagara masakkartaati beetekiristaanete yaate. Wolootu baxa nafa hogguro wolootu hasira nafa hogguro Maganu hexxo Maganu hassawe ayino mallaaddiyota dikkito ayino gobbaa huntiyota dikkito Israeeleno ikkito wole dagano ikkito ayino wona tenne timirte jammarrummo wote qummeessa anabbambeeti diqisen Galaatiya sasenna lemina settete ha'noonniti miyaahu dino labbaahu dino Maganu albaanni tini miyaate kuni labbaaho kuni Girikaawichaho kuni Ayihudaawete yine mallaandayihu dino. Xa ninke qaali coyi'nummoro Ayihudaawetenna Girikete yaannoha agurre kuni Wolaayittaho kuni Sidaamaho kuni Kambaataho kuni Arusete yine mallaandayiri dino Maganu albaanni Maganu mini giddo ajayi hooseenna Maganu mini giddo dino hattoore mallaandayihu. Maganu mini baalaho taaloho gatano baalaho taaloho tenneeti Maganu qaali kulaho yaate. Ariidinna woriidi gareeti tini yinayiti dino Maganu mini tenneeti Maganu qaali xawise kulaho na Magano ammannoommori ko usurinni tidhammo usuramme hee'noonke Magano ammannoommori oosonkerano daggawo ilamarano tenne tamaarsiinso Maganu qaali yaannoti tenneeti. Paaster Mootichu basse maassirohe dancha gede assite xaa geeshsha noonke roso harissayi noottonkehu Mootichu baalanti maassameohe ikko baxantino roduuwa daganke mereero mitte yinayi coyi no. Hakkuno diino mannu mannu ledo callana baccichu baccichu ledo nafu kibbi yaanno yinanni. Hakko daafo Maganu mine ikkinoommo daafo Maganu manna ikkinoommo daafo baalunku mitte hedo heedhaanke baalunku coyi aana wo'muyi wo'ma sumuu yineemmo yaa dikkino. Addi addi hedo heedhankera dandiitawo addi addi doorshi addi addi laooshshi heerankera dandawo. Gumu coyilla kayi maati hatti addi addi hedo amadanke kibbi assite babbaddaranna mimmito darte huntara hasiissawo ikkita ikkiteota la'neemmo. Hakko daafo Maganu qaali aannonke amaalenni Maganu qaali aannonke ogimmanni gibbo ka'aa woyite kibbiya ka'aa woyite wona paasterino kayisinte gede ranke ka'ne qaalu gede assine tiranna Maganu sokka alba qole harisa hasiissawota Maganu qaali kulaanke. Maganu baalanti maassaminoha ikko baxantinoi macciishshaanonke daa"ataanonke mootichu basse maassiro'ne techo xiinxallonke gudate Magano galantu baalu. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki bayira eltokki oosokkira noohe jawaata bayira dancha hedokki daafira galaxxineemmo. Annankenna mootichanke minikki giddo mittu Magani ooso roduuwa ikkinoommo manni mereero hedote babbadooshshi doorshu babbadooshshi laooshshu babbadooshshi ka'a woyte daga ikkitawo gede ikkinummokkinni ani yuummotilla qeeltawo yinummokkinni qaalikki mayyaannoro ate hedo hiikko nooro ge'eo wodaninna ate waajjatey xiinxalinammora qarrano ranke tirre ka'ne ati ootto looso alba qolle harinsammora kaa'lattonkera huucci'neemmo. Addi addi bayicho addi addi danino macciishshaanonke daa"ataanonke maassirattora annankenna mootichanke baalunku hasi'neemmoe coyi aana annimmakki leeltayi qarranke tirattora galatanke adhattora heeshshonke massagattora huucci'neemmo. Galaxxineemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantinoe roduuwa daggawo lamalara ammanate mitto ikka unity in faith yaanno birxichinni Maganu qaale ledo xiinxallineemmoha ikkawo hakka geeshsha mootichu baalanka maassiro'ne heerun. Yesus tollicho urre waalchokki gangananna urosi macciishshite baanittos ro'e auna ati baddea fotoya nugusuita urosi waalchokki gangananna meggefaanittos ወይስኒ ግበና አጉረ ዱባራይጊ ቃቻኪ መገዳይ አፎቶሮአልንቃግ ኢየሱስኖ ለዶኪ ኢየሱስኖ ሚነኪ ኢየሱስኖ ቃየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።